E te iwi hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, kei konei, kei tōku taha nei a Hone Harawira, kaiārahi i te rōpū Mana. Tēnā koe, Hone. Tēnā koe, Scotty. Tuatahi e hoa, he pēhea ō whakaaro ki tērā pūrongo mō Libya? I te tuatahi tangi ana au ki ngā tangata ko mate i te whawhai rā, hakoa ko tēhea te mea tika, ko tēhea te mea, te mea hē, Ko te mea nui, ko mate te tini me te mano, nō reira aroha ana au ki ngā iwi o reira. Tuarua, e hara i te hōhā, riri ana au ki ngā kāwanatanga pērā i Amerika. Mō te 40 tau i reira rātou e hoko ana i ngā inu o, o Libya, e tautoko ana i a Gaddafi, tae ki te pakanga, ka huri ki tēnei taha. Ko kino rawa rātou. E rua ngā taha o tēnei whawhai, pēnei ngā whawhai katoa. Ko te hunga whaka, hea, whakakēkē, te hunga whakakēkē me te, me ngā toa o Gaddafi. Ka taea rānei e ngā taha e rua te mahi tahi, te anga whakamua tahi mō te painga o te whenua Libya te take? Ko te, ko te, ko te tua Gaddafi mā, tērā kia ū tonu ki ngā kaupapa o tōna whenua. Ā, ko ngā tāngata e whāngai ana i, i ōna hoariri, ko, kotahi anake tō rātou hihia, ko te hinu kei raro i te whenua. Mm. Ā, taro ake te wā ka kite koe i, i a rātou e, e mea ana ki a, ki ngā hoariri, tukua mai, tuku mai tā mātou tautoko, whakahokia mai tā mātou tautoko, homai te hinu. Mm. Horekau he huarahi kia tae atu ki te wā maungārongo, mena koia te āhua. I runga i tēnā whakapae, he aha ngā mea hei ako mā tātou o tēnei whenua i ngā mahi kei te mahia ki roto o Libya i tēnei wā? Ā, tuatahi, kia, kia hanga i tētahi kaupapa matua mō mātou, ahakoa ko tēhea te iwi, ko tēhea te tangata, o roto o tō tātou ao Māori. Tū atu i tērā kia whai i ōna hua, ahakoa ko wai te kāwanatanga, kia kaua tātou e ngau tātou i a tātou anō, engari kia tirohia ko wai tō mātou tino hoariri. Ehara i te mea ko koe ko hau, ko mātou, engari ko te kāwanatanga e tāhae tūnani wā tātou whenua, whakaiti ana i tō tātou reo, e rūpahu ana ki a tātou i ngā wā katoa. Tērā te hoariri, kaua tātou e ngau ana i a tātou anō. Me kōrero tāua mō te kōwhiringa pōti hei te marama o Whiringa ā Rangi, ko wai mā te hunga ka tū mō te rōpū Mana i roto i ngā rohe pōti Māori? Hone? Ā, ka taea au te kōrero ki a koe engari ka, ka puhia ki a koe. Ā, e mea ana te kōrero, ā, ā te 14 o Hepetema ka, ka mōhio te ao whānui. Ā taua wā ka mōhio, āe. He aha ngā rautaki a te rōpū Mana mō te kōwhiringa pōti? A tērā kia, kia tautoko i te pani me te rawakore, ahakoa ko, ko wai, ko Māori, ko Pākehā, ko Pasifika, ko wai rānei. Ā, kia whāngai i te tamariki, ā, kia whakaitia te utu mō te kai, mō te whānau, ā, kia, kia whai mahi mō te hunga kore mahi, ā, ka mutu, kia whakaitia te tāke mō te iwi pohara, kia whakanuia te tāke mō te iwi whai rawa, kia ora ai tātou katoa. Ka pai Hone, pai tonu te kōrero ki a koe, tēnā rā koe. Kia ora rā. Kia ora rā.